안녕하십니까. ¿Cómo están, señores? 성경 말씀 Vamos 읽겠습니다. a leer la palabra de la Biblia. 누가복음 있는 말씀입니다. Es la palabra de 10장 San Lucas, 25절부터 capítulo 10, versículo 25. Vamos a leer. 10장 San Lucas 25절부터 10, 25. Vamos a leer. 읽겠습니다. Vamos a leer. 어떤 율법사가 일어나 예수를 시험하여 가로되 선생님 내가 무엇을 하여 영생을 얻으리이까? Y aquí un intérprete de la ley se levantó y dijo para probarle, Maestro, haciendo qué cosa heredaré la vida 예수께서 eterna. 이르시되 율법에 무엇이라 기록되었으면 너희가 어떻게 읽느냐? Él le dijo que está escrito en la ley como lees. 대답하여 가로되 내 마음을 다하며 목숨을 다하며 힘을 다하고 뜻을 다하여 주 너희 하나님 사랑하고 또한 내 이웃을 내 몸같이 사랑하라 하였나이다. A que respondiendo dijo, amarás al Señor tu Dios con todo tu corazón y con toda tu alma y con toda tu fuerza y con toda tu mente y a tu prójimo 예수께서 como a 이르시되 ti 내 mismo. 대답이 옳도다 이를 행하라 그러면 살리니 Y le dijo, bien has respondido, haz esto y vivirás. 이 사람이 자기를 옳게 버리고 예수께 여짜오되 그럼 내 이웃이 누구오니까? Pero él, queriendo justificarse a sí mismo, dijo a Jesús, ¿y quién es mi 예수께 대답하여 prójimo? 가라사대 어떤 사람이 예루살렘에서 여리고 내려가다가 강도를 만나매 강도들이 그 옷을 벗기고 때려 그반 죽은 것을 버리고 갔더라. Respondiendo Jesús dijo, un hombre descendía de Jerusalén a Jericó y cayó en manos de ladrones, los cuales le despojaron e hiriéndole se fueron dejándole 마침 medio 한 muerto. 제사장이 그 길로 내려가다 그를 보고 피하여 지나가고 Aconteció que descendió un sacerdote por aquel camino y viéndole pasó de largo. 또 이와 같이 한 레위인도 거기서 그를 보고 피하여 지나가되 Asimismo, un levita, llegando cerca de aquel lugar y viéndole, pasó de largo. 어떤 사마리아인은 여행하는 중 그 길을 그를 보고 불쌍히 여겨 Pero un samaritano que iba de camino vino cerca de él y viéndole fue movido a misericordia. 가까이 가서 기름과 포도주를 그 상처에 붓고 싸매고 자기 짐승에 태워 주막으로 데려가서 돌보아주고 Y acercándose, vendó sus heridas, echándoles aceite, vino y poniéndole en su cabalgadura, lo llevó al mesón y cuidó 이튿날에 de él. 데나리온 둘을 내어 주막 주인에게 주며 가로되 이 사람을 돌보아주라 부비가 들리면 내가 돌아올 때 갚으리라 하였으니 Otro día al partir sacó 2 denarios y los dio al mesonero y le dijo, cuídamele y todo lo que gastes de más, yo te lo pagaré cuando 내 regrese. 의견에는 이 세 사람 중에 누가 만난 자 이웃이 되겠느냐 ¿Quién pues de estos 3 te parece que fue el prójimo del que cayó en manos de los 가로되 ladrones? 자비를 베푼 자니이다 예수께서 이르시되 가서 너도 이와 같이 하라 하시니 Él dijo, el que usó de misericordia con él. Entonces Jesús le dijo, ve y haz tú lo mismo. 여러분 안녕하십니까? ¿Cómo están, señores? 우리가 이번에 또 성경 세미나를 통해서 이야기해서 너무 감사합니다. Estamos muy agradecidos porque podemos hablar mediante el seminario bíblico. 저는 어릴 때 교회를 다녔지만은 Desde pequeño congregaba a la iglesia, 참 신앙을 배우게 되면 성경을 읽었습니다. pero para la verdadera vida de fe leí la 성경을 Biblia. 한 번 읽고 두 번 읽고 세 번 읽고 네 번 그렇게 계속 읽었어요. Leía una vez, 2 veces, 3 veces, 4 veces y así 우리가 continuamente. 이제 성경을 읽는데 성경이 사실은 앞뒤가 안 맞는 부분이 있는 것처럼 보일 때가 많습니다. Leemos la Biblia y parece que no coincide la parte de adelante y atrás. 예를 들어 말하면 성경에 의인은 없나니 하나도 없으며 Por ejemplo, en la Biblia dice, no hay justo ni siquiera uno. 의인은 하나도 없다고 그럽니다. Dice que no hay ni siquiera un justo. 로마서 3장 10절에 그렇게 기록되어 En 있습니다. Romanos capítulo 3, 10, así está escrito. 로마서 1장에 보면 뭐라고 했냐면 Cuando vemos en Romanos 1, 복음에는 하나님의 의가 나타나서 믿음으로 믿음에 이르게 하나니 dice que porque en el Evangelio la justicia de Dios se revela por fe y para fe, como está escrito, mas el justo por la fe vivirá. Mas el justo por la fe vivirá. 여기는 의인이 있네요. Ah, aquí está, un justo. 같은 로마 3장 의인 없나니 하나도 없으며 También dice en Romanos 3, no hay justo ni siquiera uno. 야고보서 5장에 보면 또 뭐라고 됐냐면은 También cuando vemos en Santiago capítulo 의인의 5 간구는 역사하는 힘이 많으니라. que el ruego del justo 시편에도 realmente 의인이란 말이 많이 es 있습니다. fuerte.
También en Salmos 그러니까 aparece 이제 대부분 사람들이 mucho 어떻게 justo. 생각하냐면 La mayoría de la gente piensa, 의인은 없나니 하도 없으며 하고 기록되어 있는 걸 보고 no hay justo ni siquiera uno. Ve aquella 의인이 parte, 있어. ¿cómo que hay justo? Dicen. 말도 안 돼. Absurdo, ellos 의인은 dicen. 없나니 하도 없다고 했어. Dice, no hay justo ni siquiera uno. 이제 성경을 한 부분만 알면 Cuando conoce solamente una parte de 의인은 la 없나니 Biblia, 하나도 없다고 말하는. dice, no hay justo ni siquiera uno. 전 세계적으로 기독교 굉장히 많은 종파로 나누어졌는데 El cristianismo a nivel de todo el mundo se ha dividido en muchísimas 굉장히 denominaciones. 많은 종파이고 또 이제 한국과 장로교 안에서도 200여 개 다른 파벌이 형성되어 있다고 합니다. Hay muchísimas denominaciones y dentro de Corea la iglesia presbiteriana está dividida en 그럼 이건 200, 왜 dicen. 이럴까요? ¿Por qué ha ocurrido eso? 어느 교회가 진짜 옳은 교회일까요? ¿Cuál es la iglesia verdadera? 이제 이런 이야기를 가지고 서로 우리가 옳다고 난 너하고 달라 장로교 나누어지고 감리교 막 교단이 나누어지면서 기독교 점점 깨어지고 있습니다. Y la gente dice, tengo la razón, y se divide, y surge la iglesia presbiteriana, metodista, y así se quiebra el 성경을 다 아는 건 cristianismo. 아닙니다. Yo no conozco toda la 저는 그래서 Biblia, 어떤 한 부분만 보지 아니하고 pero no veo solamente una parte. 창세기부터 요한계시록까지 계속 읽어 또 다음에 처음부터 읽고 그랬어요. Desde Génesis a Apocalipsis leo continuamente, de nuevo vuelvo desde Génesis hasta Apocalipsis y 제가 continuamente así. 성경을 약 한 2, 30번쯤 읽었을 때에 Cuando he leído 20, 30 veces la Biblia, 성경 전체의 윤곽을 알 수가 있습니다. podía conocer el contexto general de la Biblia. 여러분 자동차에는요. Señores, 엔진이 있어 자동차 가는 힘이 되지요. El carro tiene el motor por la 엔진만 cual 있는 게 아니라 va 브레이크도 있는 ahora 겁니다. funcionando. No solamente tiene motor, también tiene 엔진은 차를 frenos. 빨리 갈 수 있도록 만드는 기능이고 El motor es una función para que corra 반대로 rápido el 브레이크는 carro. 차를 가는 걸 막는 건데 El freno tiene la función para parar el 자동차가 carro 뭐 que 하는 marcha. ¿Qué hace 엔진은 el 달려가도록 carro? 합니다. El motor hace para que corra el 브레이크는 carro. 서도록 합니다. El freno hace para que se 그래서 pare el carro. 똑같은 자동차 달려갈 때가 있고 서야 할 때가 있고 Es el mismo carro. Hay momentos que debe 천천히 갈 때도 있고 marchar 뒤로 갈 때도 y 있고 parar. Hay veces que debe ir 그렇게 despacio, 자동차는 rápido. 만들어진 것입니다. Y así el carro está 이제 우리 hecho. 그런 구조를 알려면은 Si queremos conocer esa 성경 estructura, 일정한 몇몇 군데만 알아가지고 성경을 다 이해하기는 어렵습니다. con solo conocer algunas partes de la Biblia no podemos llegar a entender toda la Biblia. 그래서 저는 창세기, 출애굽기, 레위기 쭉 읽어가서 Mientras que leo Génesis, Éxodo, Levítico y así, 요한계시록까지 다 읽고 leyendo hasta 또 Apocalipsis, 그렇게 읽고 volviendo a 그래서 leer. 성경 신구에 한 30번 정도 읽었을 때 Cuando he leído 60, 30 veces el Antiguo y el Nuevo Testamento, 성경 전체의 윤곽을 어느 정도 파악이 됐습니다. llego a conocer el contexto general de la Biblia. 사실 로마 3장 10절에 의인은 남이 하나도 없으며 Dice en Romanos 3:10, no hay justo ni siquiera uno. Correcto. 의인은 하나도 없었습니다. Sí, no ha habido 우리는 justo. 다 죄인입니다. Todos hemos sido pecadores, hemos nacido como 근데 우리가 pecadores, 예수님을 믿어서 pero creyendo en 죄사함을 Jesucristo, 다 받고 나면은 después de obtener todos el perdón del pecado, 의인이 되는 것입니다. nos hacemos 처음부터 justos. 우리는 의인이 아니라 No éramos justos desde el 처음부터 의인인 사람 comienzo. 하나도 없는데 No hay ni siquiera uno que sea justo 전부 다 desde el comienzo. 죄인이었는데 Todos éramos pecadores. 예수님의 피로 죄사함을 받고 나면 Por la sangre de Jesucristo, cuando obtenemos el perdón del pecado, 의인이 되는 것입니다. nos convertimos en 그렇기 때문에 justos. 의인 없는 하나도 없다고 죄인으로 있는 게 옳은 게 아니고 Y por eso el que diga no hay ni siquiera justo, ni siquiera uno, no, por eso no es correcto quedar como pecador, porque no hay 우리가 이제 justo. 죄인들인데 예수님 믿어 죄를 사함 받으면 의롭게 된다는 거지요. Somos pecadores, pero cuando creyendo en Jesucristo obtenemos el perdón, 우리가 nos hacemos justos. 정확하게 A eso se 예수 믿는 refiere. 신앙을 가지면 Si tenemos la vida de fe exacta de 원래 creer en 우리는 아담의 Jesucristo, 자손 이거 죄의 씨고 죄의 후손이었는데 como simiente de pecado, éramos generación de pecado,
예수님으로 말 우리의 모든 죄를 사함 받으면 Cuando obtenemos todo el perdón de 우리가 nuestros 더러운 pecados por 죄인이 아닌 Jesucristo, 의인으로 변한다는 것입니다. no somos sucios pecadores, nos convertimos en justos. 의인 없나니 하나도 없다는 것은 El que diga, no hay justo ni siquiera un 죄를 짓지 uno, 않은 사람 하나도 없다는 겁니다. que no hay ni un hombre que no haya 다 cometido 죄를 pecado. 지었다는 것입니다. Todos han cometido 그 pecado. 사람이 예수님 피를 힘입어서 Y él, apoyándose en la sangre de 죄를 Jesús, 사함 받으면 cuando obtiene el perdón de los pecados, 의인이 되는 것입니다. se hace justo, 거룩해지는 se 것입니다. hace santo, 성도가 되는 se 것입니다. hace un 근데 miembro, 이런 un 부분을 자 santo. 한쪽에만 기울어지면은 Pero cuando uno comienza a mirar solamente a un lado, 문제가 되는 거죠. surge el problema. 그래서 여러분 우리 신앙에 보면은 Cuando 재밌는 vemos 게 en la vida de fe, ¿cuál es lo 예배소서 interesante? 2장에 뭐라고 말하면 En Efesios 2, como dice, 너희가 2장 8절에 Efesios 2, 너희가 8, 그 은혜를 인하여 믿음으로 말미암아 구원을 얻었나니 이것이 너희에게 난 것이 아니요 하나님의 선물이라. porque por gracia sois salvos por medio de la fe, y esto no de vosotros, pues es don de Dios. 자, 이제 9절에 뭐라고 말하냐면 ¿Qué dice en el 9? 행위에서 난 것이 아니니 No por obras, dice, 이는 누구든지 자랑치 못하게. para que nadie se gloríe. 야, 똑같은 성경에서 Es la misma palabra, 하나님이 율법을 주시기 전에 pero Dios, antes de darnos la ley, 인간들하고 약속을 했습니다. había hecho una 너희가 promesa 내 con 법을 los 다 hombres. 지켜 행하면 Si 복을 ustedes 받고 cumplen todas mis leyes, recibirán la 못 지키면 bendición. 저주를 Y 받으라. si no pueden cumplir, recibirán la 그래서 maldición. 이제 이스라엘에 다 지키겠다 약속을 해서 Y los israelitas dijeron que iban a cumplir 하나님이 todo, 십계명 율법을 주었습니다. y Dios le dio las leyes, los 10 율법이 mandamientos. 내려올 때에 Y 그들은 cuando 무슨 llegó 금송아지 los 10 만들어 저주를 mandamientos, 받고 ellos hicieron el becerro de oro y recibieron la maldición y fueron destruidos. 모든 십계명 율법의 돌판 깨뜨려 버렸습니다. Y había roto la piedra de los 10 그러니까 이제 우리가 mandamientos. 율법을 지켜서 온전하게 될 사람이 아무도 없다고 하는데 No hay nadie que pueda ser perfecto cumpliendo todas las 성경은 leyes. 너희가 내 말을 잘 듣고 내 모든 말을 행하면 En la Biblia dice, si ustedes oyen toda mi palabra y llevan a la 들어와도 복을 práctica 받고 나와도 todo, 복을 받고 al entrar, al salir vas a recibir la bendición. 반죽그릇이 복을 받고 También tu artesa de amasar, también la cría de tu oveja, como también 분명히 복을 el 받는다고 huésped, claramente recibirá la bendición, 그러니까 이제 dice. 그 성경을 보면은 Cuando miramos ese 우리가 libro, 복을, 율법을 지켜야 하고 열심히 해야 진실해야 한다고 생각합니다. pensamos que debemos de cumplir todas las leyes, esmerarnos. 근데 예배서 2장 8절에 보면은 Pero cuando vemos en 너희가 Efesios 그 은혜를 2:8, 인하여 믿음으로만 구원을 얻었나니 porque por gracia sois salvos por medio de la fe, y esto no 이것이 de 너희 vosotros, 난 pues 것이 don de 하나님의 Dios, 선물이라 no por obras, dice, 행위에서 난 것이 아니니 이는 no 누구 por 자랑치 못하게. obras para que nadie se gloríe. 자, 이제 신앙은 행위로 되어지지 않는다는 거죠. Es decir, la vida de fe no se logra por las obras. 우리가 잘해서 신앙이 된다는 건 아니라는 것이. Es decir, no llevamos la vida de fe porque lo hagamos bien. 우리 신앙은 행위하고 아무 상관이 없다고. La vida de fe no tiene nada que ver con las obras. 그런데 우리가 의롭게 된다 이건 무슨 얘기예요? ¿Pero qué quiere decir? Que nosotros 죄를 지어도 nos hagamos 된다는 justos. 이야기예요. Quiere decir que no importa que cometamos 이런 pecado. 부분에 대해서 굉장히 많이 혼돈스러워하는 부분이 많습니다. Acerca de todo esto hay muchísimas 예를 들어 confusiones. 말하자면 Por ejemplo, 율법에 관한 이야기가 나오는데 acerca de la ley. 성경은 율법을 주다 하나님 열심히 지키면 복을 받는다고 그랬습니다. Dios dice que si uno se empeña en cumplir la ley, recibirá la bendición. 근데 이제 우리가 율법을 지키는 행위를 말하는데 Pero el cumplir la ley se refiere a las obras. 율법의 행위로 그의 앞에 어렵다 하시면 얻을 육체가 없다 그럽니다. No hay ningún ser que pueda ser justificado mediante las obras de la ley. 율법의 행위로 그 앞에 어렵다 하시면 얻을 육체가 없다면 Si no hay ningún ser que pueda ser justificado mediante las obras de la ley, 율법을 지키란 말입니까? 지키지 말라는 이야기입니까? quiere decir que vayamos a cumplir la ley o que no 그럼 율법 cumplamos. 지키지 않아도 된다는 얘기예요. Significa que no importa que no 율법을 cumplamos 지켜야 la ley, 한다고? que debemos cumplir la ley. 율법을 지키는 행위를 말하는 것입니다. Entonces, si cumplimos la ley, se refiere a la obra. 신앙은 행위에서 난 것이 아니라고 그러네. La vida de fe dice que no es por las obras.
많은 문제에 혼돈을 가지고 있습니다. comienza a haber mucha confusión. 그래서 우리가 성경 한 부분을 보고 Mirando solamente un lado de la 예를 들어 Biblia. 말하자면 Por ejemplo, 안식일 교회라는 교회가 있습니다. hay una iglesia llamada Iglesia Adventista, 그다음 안식일을 열심히 지키면 복을 얻는다고. que si cumplen con empeño el día de reposo recibirán la bendición, 십계명을 지키고 안식일을 지키면 복을 얻는다고. que obtendrán la bendición si cumplen los 10 mandamientos y el día de reposo. 근데 여러분 안식일에 대해서 좀 성경 읽어 보면은 Pero señores, si leemos un poquito acerca del día de reposo, 우리가 생각하는 거 전혀 다릅니다. es completamente distinto a lo que uno se imagina. 난 여러분 혼돈하게 하려고 하는 게 아닙니다. Discúlpenme, no trato de confundir a 무슨 얘기를 하려고 ustedes. 하냐면 ¿Qué es lo que trato de decir? 성경 절대 한 부분만 봐서 안 돼요. No tiene que ver solamente un lado de la Biblia. 제가 잘했다는 이야기는 아니지만 No me refiero a que yo lo hice bien. 저는 성경을 그냥 창세기 요한계시록 계속 수없이 읽었어요. Yo he leído en miles de ocasiones de Génesis hasta Apocalipsis. 성경 전체를 다 읽어보면 전체 딱 맞아서 하나의 작품을 만드는데 Cuando uno lee toda la Biblia, ahora se encaja todo, cada pieza y se hace 구석구석들이 una obra 서로 maestra. 다르지만 Aunque cada pieza es 그 전부 distinto, 다 연결해서 자동차가 만들어지듯이 todo se conecta y así van fabricando el carro. 그 하나님의 뜻이 이루어지는 과정을 얘기하는 것인데 Se refiere al proceso de cómo se cumple la voluntad de Dios. 오늘 저녁에 읽은 이 말씀 가운데서 Entre esta palabra que hemos leído hoy, 율법사가 예수님께 나와서 말했습니다. el maestro de la ley dice al Señor 뭐라고 Jesucristo, 말합니까? ¿cómo le habla? 선생님 내가 무엇을 하여 영생을 얻으리까? Maestro, haciendo qué cosa obtendré la vida eterna. 자, 여러분 물어봅시다. Señores, les 우리가 pregunto, 영생을 얻고 구원을 얻으려면 뭘 해야 합니까? para obtener la vida eterna, la salvación, ¿qué debemos hacer? 예수님 말씀했습니다. El Señor Jesús dice, 율법에 무엇이라 기록되었으면 네가 어떻게 읽느냐? ¿qué está escrito en la ley? ¿Cómo lees? 율법에 제일은 내 앞에 다른 신을 두지 마라. En la ley dice, no tendrás otros dioses, no te harás de 하나님 여호와의 이름 ídolos, 망견될 까지 no hablarás en vano el nombre de 안식일 Jehová, 그날 거룩하게 지키라. santificarás el día de reposo, honrarás a tus padres, 간음하지 no 말라. adulterarás, 거짓하지 말라. no cometerás 거짓증거하지 말라. homicidio, no tendrás 담배하지 falso 말라. testimonio, no codiciarás. 그럼 복을 준다. Entonces te daré la bendición. 그때 여러분 성경 읽은 출애굽기 19장에서 Cuando leemos en Éxodo 19, 하나님이 우리를 율법을 지켜서 복을 얻으라고 주셨다고 말합니다. Dios dice que nos da la ley para que vayamos a cumplir y obtengamos la bendición. 보여집니다. Así parece ser. 그러나 율법을 완벽하게 지킨 사람이 있습니까? Pero ¿hay alguien que perfectamente cumpla la ley? 한 사람도 없습니다. Ni siquiera una persona. 율법을 지켜서 의롭게 될 수가 없습니다. No puede ser justo cumpliendo la ley. 율법을 지켜서 복을 얻을 수가 없습니다. No puede obtener la bendición cumpliendo la ley. 자, 로마서 3장이 뭐라고 말하냐면 En Romanos capítulo 3, como está escrito, vamos a leer un poquito más la Biblia. 그러므로 20절 El 20. 그러므로 율법의 행위로 그의 앞에 어렵다 하심 얻을 육체가 없나니 율법으로는 죄를 깨달음이니라. Ya que por las obras de la ley ningún ser humano será justificado delante de él, porque por medio de la ley es el conocimiento de pecado. 자, 물어보겠습니다. Les hago una pregunta. 율법을 지켜서 어렵게 될 수 있는 사람이 있다고 그랬으면 없다고. ¿Dice que hay alguien que puede ser justo cumpliendo la ley? ¿Sí o no? 있다고 그랬어요, 없다고. ¿Dice que hay? ¿Sí o no? 한번 표시해 봐. 손으로. A ver, expréseme con la mano. Así, así, así. 예. Sí. 율법을 지켜 그 앞에 어렵다 하시면 얻을 육체는 하나도 없어요. Dice que no hay ningún ser que puede ser justificado por la ley. 근데 율법사가 예수님께서 율법에 무엇라 기록되었으며 Pero el maestro de la ley ahora le dice que está escrito. A ver, escúchenme 율법에 bien. 무엇이라 기록되었느냐고 물었습니까? Jesucristo le pregunta, ¿qué está escrito en la ley? No. 율법에 무엇이라 기록되었으며 ¿Qué está escrito en la ley? 어떻게 읽느냐? ¿Y cómo lees?
그래 율법이 다른 방향으로 읽혀질 수가 있다는 것입니다. Es decir, uno puede leer la ley con 자, una dirección 율법을 distinta. 완벽하게 지켜서 복을 받는 한 명도 없습니다. No hay ni siquiera una persona que pueda recibir la bendición cumpliendo perfectamente la ley. 그래 율법을 완벽하게 지키면 복을 Si uno 받습니다. cumple perfectamente la ley, puede recibir la 죄를 bendición. 안 짓고 완벽하게 지키면 복을 받습니다. Sin cometer ningún pecado, bueno, puede obtener la 그렇게 하는 bendición si es 한 así. 명도 없었습니다. Pero no hay ni siquiera uno que lo haga así. 맞습니까? ¿Correcto? 한 명도 없습니다. Ni siquiera uno. 그런데 왜 율법을 지키라고 했지요? Pero ¿por qué dice para que cumpla la ley? 왜 율법을 지키라고 했죠? ¿Por qué dice para que cumpla la ley? 하나님은 예수님을 이 땅에 보내시기로 작정했습니다. Dios se determinó en enviar al Señor Jesús a esta 예수님 tierra. 우리 죄를 십자가에 못 박혀 죽어서 우리 죄를 산다고 해도 Jesucristo, aunque muere sobre la cruz para perdonar nuestro 우리가 pecado, 죄인인 줄을 깨달아야 debemos entender que somos 예수님 앞에 pecadores 죄 사함을 받지. para obtener el perdón del pecado ante el Señor 죄인인 줄 Jesús. 깨닫지 못하면 죄 사함을 받을 수가 없습니다. Si uno no entiende que es pecador, no puede obtener el perdón del pecado. 자, 그럴 때 율법이 주신 목적은 El propósito por el cual nos ha entregado la 율법을 ley 다 잘 지켜 복을 얻으라고 준 건 아닙니다. no nos da la bendición para que vayamos a cumplir toda la ley. 물론 다 지킬 수 있다면 복을 받지만 Claro, si llegamos a cumplir todo, recibiremos la 하나님, 우리 bendición. 어느 누구도 율법을 지켜서 복을 받을 수 있는 사람 없다는 걸 아십니다. Pero bien sabe Dios que nadie puede obtener la bendición cumpliendo toda la ley. 그러니까 이제 성경 한쪽 부분에만 집중되면은 Cuando uno solamente se enfoca en un lado de la Biblia, 문제가 되는 것입니다. surge el problema. 자, 예를 들어 이야기를 해봅시다. Por ejemplo, digamos, 안식일을 지킨다. bueno, cumplir el día de reposo, recibir la bendición. 안식일 교회가 있습니다. Por eso existe la iglesia 근데 adventista 안식일을 지켜야 한다고 생각합니다. y piensan que deben cumplir con el día de reposo. 사실 그렇지 않습니다. Realmente no es así. 왜요? ¿Por qué? 왜요? ¿Por qué? 하나님 안식일 지키자 그랬잖아요. Dios dijo para que vayamos a cumplir el día de reposo. 안식일 지키는데 왜 문제가 됩니까? Cumplir el día de reposo, ¿qué problema con eso? 문제가 됩니다. Sí, es un problema. 한쪽만 봐서. Es porque ve solamente un 율법에서 lado. 볼 때 안식일을 지키면 복을 받는 돼 있기 때문에 안식일 복을 받을 것처럼 생각합니다. Conforme a la ley, parece que uno va a recibir la bendición si cumple con el día de reposo, por eso se pone a 자, cumplir la 이제 ley. 우리가 성경을 읽어보면 Entonces, cuando leemos la Biblia, 저는 discúlpenme, 여러분 지금 혼돈스럽게 어지럽게 하려고 하는 게 아닙니다. yo no estoy haciendo esto para confundir a ustedes, 정확하게 이야기를 하려고 합니다. es para hablar de manera 제가 이제 그걸 exacta. 설명해 드리겠습니다. Ahora yo les voy a explicar. 자, 물어봅시다. Bueno, les pregunto, 율법을 지구에 완벽하게 지키는 몇 명 있을까요? ¿cuántas personas podrán cumplir perfectamente la ley en este universo? 완벽하게 지키는 몇 명 있을까요? ¿Cuántos serán los que cumplen perfectamente la ley en este universo? 10명 되겠습니까? ¿Serán 10? 한 명도 없습니다. Ni siquiera uno. 근데 왜 율법을 지키라고 했죠? ¿Pero por qué dice para cumplir la ley? 말이 안 되잖아요. Es absurdo, no tiene sentido. 하나님은 처음부터 우리가 율법을 지키지 못할 걸 알았어요. Dios bien sabía que no íbamos a poder cumplir la ley desde el comienzo. 자, 들어보세요. A ver, óiganme bien. 하나님이 시내산에서 모세에게 시내산 위로 올라왔습니다. En el monte Sinaí, ahora Moisés sube allí 돌판을 주셨습니다. y le da las 2 tablas de la piedra de los 두 10 돌판에다가 mandamientos. 십계명을 기록한 걸 주었습니다. Y había dado la tabla que estaba escrito, 이걸 los 10 들고 모세가 mandamientos. 내려가려고 하는데 Moisés, cuando trata de bajar con eso, 모세를 잡으셨습니다. le sujeta a Moisés, 내려가지 마라. no bajes. 왜? ¿Por qué? 그래서 하나님은 40일 동안에 Durante 40 días, 모세에게 하늘나라는 성전을 자세히 보여줘요. exactamente a Moisés le muestra el santuario del cielo. 이거는 성막이다. Esto es el 이건 tabernáculo, 제단이다. esto es el altar, 상이다. esto es la mesa de proposición, esto es el incensario, esto es el arca, esto es el lugar santísimo, esto es el lugar santo.
그리고 하나님은 모세에게 말씀하셨어요. Y luego Dios le dice a Moisés, 너는 산에 내려가서 tú cuando bajes del 내가 monte, 하늘에 너에게 산에서 너에게 보여준 그 모양 그대로 성막을 만들어. 그거는 광야니까 영구 건물이야. 천막을 쳐 성막이라 그럽니다. 막을 만들었어요. ahora hacían un tabernáculo porque era un desierto en donde tenía que movilizarse, no era algo que estaba quieto. Haz lo que te mostré, le dice. Y luego cuando 이제 cometan 염소나 pecado, 저 양을 잡아가지고 matando a la cabra u 죽여서 oveja, 그 피를 번제단 뿔에 바로 제사를 드리면 죄가 사해진다. cuando realicen el sacrificio pintando la sangre de los cuernos del altar, obtendrá el perdón del pecado. ¿Logran entender? 이해하세요? ¿Logran entender? 자, 여러분 물어보고 싶습니다. Yo quisiera preguntar a ustedes, 만일에 그들이 법을 다 지킬 것 같으면 si ellos pudiesen cumplir toda la ley, 양이나 소를 잡아 제사 드릴 필요가 있어요, 없어요? ¿habría necesidad de matar al cordero, a la oveja? No. 그러니까 하나님이 십계명을 다 지키라고 했는데 Dios le dice para cumplir todos los 10 이스라엘 mandamientos. 백성들이 다 지킨다 그러면 지금 지키면 내가 복을 주겠다 그랬어요. Los israelitas, bueno, tratan de cumplir y le dice que si cumples todo, 근데 obtendrás la 하나님이 bendición. 그냥 법만 가지고 내려간 게 아니고 하나님 성전을 보여 그대로 지을 걸 얘기했어요. No solamente fue con la ley, sino que le mostró el templo del cielo para que lo construya tal 그러면서 como lo ve. 말씀하시기를 Y luego Dios le dice, 누구든지 sea quien 율법을 fuera, 어긴 사람들 si desobedece la ley, 양이나 염소를 가져와서 속죄 제사를 드리면 죄가 사해진다. con la oveja, con la cabra, si realiza el sacrificio de expiación, obtendrá el perdón del pecado. 이해가십니까? ¿Logran entender? 이해가세요? ¿Logran entender? 예, Sí. 물어봅시다. Vamos a preguntarles 그러면 entonces. 이스라엘 백성들 그 법 다 지킨다 그랬는데 Los israelitas dijeron que cumplirían toda esa ley. 그들이 법을 다 지킬 걸 알았습니까? 안 Dios 지킬 걸 sabía 알았습니다. que ellos cumplirían todo o no sabía o sabía que no iban a cumplir. 하나님 그들이 성경 말씀을 따라 율법을 따라 잘 지키겠다고 얘기했지만 Aunque conforme a la ley, conforme a la palabra de la Biblia, ellos dicen que cumplirán todo 너희가 bien. 죄를 범하면 이 번제단 앞에 와서 양을 잡아서 피를 흘리고 그래서 죄가 사해야 돼 하는 거 보면 Cuando cometan 죄를 pecado, 안 지을 줄로 생각하지 않고 죄를 지을 걸 알았기 때문에 얘기한 거예요. cuando cometan pecado, matarán a la oveja y pintarán el altar y así. Pareciera que ellos realmente no cometerán, pero sabe que cometerán pecado. Cuando le había dado las piedras de 너희들이 los 이 10 법을 지키면 mandamientos, 복을 받으라고 말씀하셨지만 obtendrás la bendición si cumples esta ley. 하나님은 이미 그들 이 법을 어길 걸 아셨습니다. De antemano supo Dios que ellos no iban a cumplir 그걸 esta 지킬 ley. 사람 한 사람도 없습니다. No hay ni siquiera una persona que pueda cumplir eso. 자, 로마서 3장 En Romanos capítulo 3, versículo 10, 그러므로 율법의 행위로 그의 앞에 어렵다 하시면 얻을 육체는 율법은 죄를 깨달음이니라. como está escrito, no hay justo ni aun uno, 율법을 우리에게 ya que 주신 por las obras de 것은 la ley ningún ser humano será justificado delante de 율법을 él. 지켜서 복을 ¿Por 얻으라고 qué 준 nos 게 dio la 아니에요. ley? No nos dio la ley para que vayamos a cumplir y recibamos la 율법을 bendición por 지키면 ello. 복을 받고 못 지키면 저주인데 Si cumple es bendición y si no cumple es 율법을 주신 maldición. 이유는 La razón por la cual nos dio la ley, 우리가 악하고 더러운 죄인인 걸 깨닫게 해요. para que lleguemos a entender que somos pecadores sucios y malos, 하나님의 은혜로 복을 받도록 하기 위함입니다. para que reciba la bendición por la gracia de Dios. 아멘 되십니까? Amén, 아멘 되세요. amén. 그렇기 때문에 여러분 우리 가운데서 율법을 다 지킨다면 율법은 En 하나만 medio- 어겨도 다 어긴 거나 En medio 마찬가지입니다. de nosotros, realmente, si aunque sea uno no cumple, significa 자, que no 우리 cumplió 성경에서 nada. 안식일에 대한 이야기는 Acerca del día de reposo aparece en la Biblia. 제4계명의 안식일이죠. Viene a ser la cuarta ley, 안식일 ¿verdad? 그날을 거룩하게 지키라. Ahora santificarás el día de reposo. 네 모든 일을 하고 Ahora durante 6 días 제7은 trabajando 너희 하나님 여호와의 안식일이니 es el día séptimo, día de 아무 reposo. 일도 하지 말지. No harás 네 absolutamente nada. 남종이나 여종이나 Sea tu sierva, 너희 그 tu siervo, 문 안에 유하는 객이나 sea tu huésped, 아무 일도 하지 마라. nada, absolutamente nada deben hacer. 근데 여러분 Pero 그건 뭘 señores, 말해주는 거예요? ¿a
qué se refiere eso? 그걸 안식일 지금 복 받는다는 얘기입니까? ¿Quiere decir si cumples el día de reposo recibirás la bendición? No quiere decir eso. 인간은 안식일을 제대로 지키는 사람도 없습니다. No hay entre los hombres que cumpla perfectamente el día de reposo tampoco. 십계명을 다 어겼습니다. Todos han desobedecido los 10 mandamientos. 자, 이제 그것은 뭘 가르치냐면은 ¿A qué se refiere todo eso? 히브리서 10장 1절에 En Hebreos capítulo 10:1, como está escrito, 율법은 장차오는 좋은 일의 그림자여 참 형상이 아니므로. porque la ley teniendo la sombra de los bienes venideros, no la imagen misma de las cosas, nunca puede, por los mismos sacrificios que se ofrecen continuamente cada año. ¿Qué se refiere? 다 같이 한번 따라해 봅시다. Todos juntos vamos a repetir. 율법은 장차오는 좋은 일의 그림자요. Porque la ley teniendo la sombra de los bienes venideros, 참 형상이 아니므로. no la imagen misma de las cosas. 자, 율법은 장차오는 좋은 일의 그림자 진짜가 아니라고 그럽니다. Porque la ley teniendo la sombra de los bienes venideros, no es la imagen misma, dice. 아, 여러분 이런 얘기 좀 복잡해집니까? ¿Verdad que se hace 율법 장치에 복을 complicado? 받고 못 지키면 저주받고 그렇게 되면 생각합니다. 그렇지 않습니다. Bueno, ahora si cumple bien recibirá la bendición y si no cumple maldición. Bueno, no es 자, eso el 예를 들어 punto. 안식일에 관한 이야기를 하겠습니다. Hablaremos acerca del día de reposo. 안식일은 장차오는 좋은 일의 그림자는 El día de reposo es la sombra de los bienes venideros. 참이 아니라고 말합니다. Es decir, no es 안식일이 어떻게 la verdad. 장차오는 좋은 일의 그림자입니까? ¿Qué es realmente la sombra de los bienes venideros? 안식일은 아무 짐도 지지 말고 El día de reposo uno no tiene que tener ninguna carga, 아무 일도 하지 마라. no tiene que hacer absolutamente nada. 언제? ¿Cuándo? 안식일 날. En el día de reposo. 그러니까 이제 안식일은 유대 나라에는 하루가 해가 지면 새 날이 시작되니까. El día de reposo, cuando entra el sol, ahora en la tierra judía empieza un nuevo día. 그러니까 hasta que 금요일 salga el 저녁 sol. 해가 지면 Y cuando entra el sol, el viernes a la noche, 안식일이 되는 겁니다. empieza el día de reposo. 언제까지? ¿Hasta cuándo? 토요일 저녁 해질 때까지. Hasta el sábado que 이해가십니까? entra el sol. ¿Entienden? 근데 안식일은 아무 짐도 지면 안 됩니다. Pero en el día de reposo, ninguna carga debe 네 tener. 남종이나 Sea el esclavo, sea la 네 esclava, 문 안에 유하는 객이라도 일하지 sea el 마라. huésped, sea quien fuera, no debe trabajar. 안식일은 그러니까 내가 무거운 짐을 지고 끙끙 고통하고 있다가 Teniendo la carga pesada, uno está así 금요일 sufriendo. 저녁 해가 지려고 서 해가 걸립니다. Y cuando está el sol en el 야 horizonte, 해가 져간다. mira, está entrando el 해가 sol. 넘어갔네. ¡Wow! Está pasando el sol. 딱 치면은 안식일이 되는 거죠. Y cuando entra el sol, es el día de reposo. 그러면 모든 짐을 벗었다. Y se despoja de toda carga. 아이고 무거워서 혼이 났네. Ay, Dios, qué pesado, qué placentero, qué feliz. 그게 안식일인 것입니다. Eso es el día de reposo. 이건 뭘 가르치는입니까? ¿A qué se refiere esto? 안식일은 그냥 뭐 영원한 법이 아니야. 그건 하나의 율법인데 그거는 El día de reposo no es una ley eterna, 율법은 es 장차오는 una 좋은 ley. 일의 그림자라는 것입니다. pero dice la ley teniendo la sombra de los bienes 율법은 venideros. 장차오는 좋은 일의 그림자인데 뭐의 그림자냐? Teniendo la sombra de los bienes venideros, pero la sombra de qué cosa? 자, 우리는 성경을 한쪽만 보면 안 됩니다. No debemos mirar solamente un lado de la Biblia. 성경이 한쪽 보면 어떤 데는 죄인이 의인은 없다고 돼 있고 Cuando miramos solamente una cara, dice en un lado que no hay justo, que somos pecadores, en otro lado dice que hay justo, y a uno le 전체를 confunde. 읽어보면 Pero cuando leemos en general, 다 죄인이었는데 todos naturalmente éramos 예수 피로 pecadores. 제사함을 받으면 Por la sangre de Jesucristo, cuando obtenemos el perdón del pecado, 어렵게 된다. nos hacemos 그거를 justos, 가르치는 somos 것입니다. justos. A eso se refiere. 그런데 근본적으로 처음부터 의인은 하나도 없는데 Desde el comienzo, naturalmente, 우리는 no 다 hay justo. 죄인인데 Todos somos 예수 피로 pecadores. 제사함을 받으면 Pero cuando obtenemos el perdón del pecado por el Señor 우리가 Jesucristo, 제사하면서 번나서 의롭게 되고 의인이 된다는 nos despojamos del perdón del pecado, nos hacemos justos. 그래 안식일은 뭐냐면은 Que es el día de reposo. 엿새 동안 힘써 일을 하고 Durante los 6 días trabajando, 제7일 안식일은 우리가 모든 짐을 내서 el 내려버리고 séptimo día 힘을 얻습니다. descarga toda carga y obtiene la paz. 그건 뭐의 그림자야? ¿La sombra de qué cosa? 예수 그리스도의 그림자.
Es la sombra del Señor Jesucristo. 안식일은 뭘 가지 예수님을 가리키는데 El día de reposo, ¿a qué se refiere? Se refiere al Señor 마태복음 Jesucristo. 11장 26절에 예수님 뭐라고 했습니까? En San Mateo 11:26, el Señor que dice, 예수님이 말씀하셨습니다. el Señor Jesucristo 수고하고 dice, 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라. el Señor Jesucristo dice, 내가 너희를 쉬게 하리라. todos los cargados, todos los trabajados y cargados, y yo os haré descansar. Venid a 막 무거운 mí. 짐을 지고 가다가 Cuando está con la carga 금요일째 해가지고 안식일이 되면은 y cuando el viernes por la noche entra el 모든 sol 짐을 이렇게 편한데 y 이렇게 se hace el día de 좋은데 막 즐거워 reposo. 기뻐한다는 겁니다. ¡Ay, qué paz, qué felicidad! Y uno está contento así. 뭐가 우리를 쉬게 해줍니까? ¿Qué es lo que nos hace descansar? 안식일이 우리를 쉬게 해줍니다. El día de reposo nos hace descansar. 안식일은 El día de reposo 예수 그리스도의 그림자입니다. es la sombra del Señor Jesucristo. 예수님이 오시면 Cuando Jesucristo viene, 예수님을 만나면 cuando nos encontramos con 예수 el 우리의 Señor 짐을 다 Jesucristo, 내려놓게 해주십니다. Jesucristo nos hace dejar toda nuestra 우리를 carga. 죄의 짐에 내려놓고 Ahora dejamos toda la carga del pecado. 평안하다. ¡Ah, 진짜 qué paz! 안심하다. ¡Ah, 그걸 realmente qué 설명하기 seguro! 위해서 안식일을 만든 Para 것입니다. explicar eso, ha hecho el día de reposo. 그걸 모르면 안식일을 지키려면 발버둥치 그거는 성경을 몰라서 그렇게 되어진 겁니다. Cuando uno no sabe eso, patalea por cumplir el día de reposo es porque no 자, conoce 우리가 la 좀 더 Biblia. 자세히 알기 위해서 Para conocer de manera más detallada, 골로새서를 한번 찾아봅시다. vamos a buscar la palabra de Colosenses. 골로새서 2장 Colosenses capítulo 2. 16절. Colosenses 골로새 capítulo 2장 2. 16절을 다 같이 읽어봅시다. 2, capítulo 16, 2, versículo 16. 먹고 마시는 것과 Por tanto, 절기나 nadie os juzgue en 월삭이나 comida o en 안식일이나 bebida o en cuanto a días de 누구든지 fiesta, 너희를 luna 편망하지 nueva o 못하게 días de 하라. reposo. 그러니까 안식이나 월사 이걸 가지고 막 이랬다 저랬다 막 편하지 마라. Que, no le juzgue por el día de reposo o por días de fiesta. ¿Por qué? En el 17 dice, 이것들은 장래일의 그림자이나 몸은 그리스도의 것이니라. todo lo cual es sombra de lo que ha de venir, pero el cuerpo es de Cristo. 그럼 내가 빛 앞에 나가면 내 그림자가 생기는데 Cuando vamos delante de la luz, se crea mi sombra. 그림자는 내 몸의 그림자라는 것이야. Esa sombra es la sombra de la figura de mi cuerpo. 예수님이 오시기 전에 Antes de que venga el Señor 예수님이 오시기 Jesucristo, 전에 그림자로 예수님 오면 이러이러한 일이 일어날 그걸 가르치기를 원했습니다. Dios mediante la sombra deseaba enseñar cuando venga Jesús esto ocurrirá. 그 중에 하나가 이제 안식일인데 Uno de ellos viene a ser el día de 안식일은 reposo. 모든 짐을 내려놓는 것처럼 Como descargamos toda carga en el día de reposo, 우리가 예수 그리스도를 만나면 cuando nos encontramos con el Señor 우리가 Jesucristo, 모든 죄의 짐을 벗고 진짜 평안하게 자유롭게 산다. 그걸 이야기하는 것입니다. toda la carga del pecado nos despojamos y vivimos en medio de la paz, tranquilos. A eso se refiere. 그걸 가르치기 위해서 안식일이 있는 것입니다. Y para explicarnos eso, existe el día de reposo. ¿Y qué dice el Señor Jesucristo? 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라. Venid a mí 내가 todos los trabajos, 너희를 쉬게 하리라. todos 근데 오늘 참 많은 los que trabajados y 사람들은 cargados, yo os haré descansar. 안식이란 이 율법은 우리에게 죄를 깨닫게 하기 위하여 율법을 줬다. Este día de reposo, esta ley, nos ha dado para que lleguemos a entender el 율법을 pecado. 지켜 복을 받으러 준 게 아닙니다. No nos da para que recibamos la 율법을 bendición. 완벽하게 지킬 수 있다면 Si uno pudiese cumplir perfectamente la 율법 지켜 ley, 복을 받으셨는지 몰라도 puede que reciba la bendición 율법을 si cumple 가지고 toda la 완벽히 ley. 아무도 없습니다. Pero no hay ni siquiera uno que pueda cumplir perfectamente la 율법의 ley, 모든 것은 porque 양을 todo lo de la 잡고 ley, 소를 잡아 제사함을 받는 그것은 el obtener el perdón del pecado, matando al cordero, todo 뭐의 esto, 그림자입니까? la sombra de qué cosa viene a ser. 하나님의 어린 양 된 예수님 십자가에 못 박혀 죽으시면서 Cuando Jesucristo, que es el Cordero de Dios, muere 양이 우리 crucificado, 대신 죽으면 우리 죄가 사해지듯이 cuando el Cordero muere en lugar de nosotros, nuestro 예수 pecado 우리 es 죄를 위해 perdonado. 십자가에 못 박혀 죽음으로 우리 죄가 사해지는 그걸 설명하기 위하여 만들어진 것이라는 거죠. Muere por nuestro pecado y nuestro pecado es perdonado. Y para explicarnos esto, ha hecho eso. 이해가 가십니까? ¿Logran entender?
이해가세요? ¿Llegan a entender? 예, Sí. 예. Sí. 이해가십니까? Ah, ¿entienden bien? 그걸 설명하기 위해서. Ahora está explicando eso. 근데 여러분 우리는 율법을 지키려고 애를 쓰는 것입니다. Nosotros tratamos para cumplir la ley. 율법은 하나만 범해도 Si aunque sea uno desobedece, se hace pecador. 여러분 율법 하나도 안 범해서 다 범하고 좀 더 착하게 좀 몇 개 지켰다고 착하다 그 말이 안 됩니다. Ah, uno dice ahora que cumplió una ley, que ha vivido de manera buena. Eso no es ser bueno. 제단 율법 이것들은 Matar cabra, oveja, todo esto. 안식일이 되면 우리가 모든 짐을 벗고 자유를 누리는 것처럼 El día de 쉬는 reposo nos 것처럼 despojamos de toda carga y disfrutamos de la libertad como 이것들은 eso. 예수님이 우리 죄를 위해 못 박혀 죽으심으로 우리를 모든 죄에서 자유케 하는 그것을 깨우쳐 주기 위하여 만들어진 것입니다. Esto ha sido hecho para que lleguemos a entender que obtenemos la libertad mediante que Jesucristo muere 그래서 여러분 en la cruz por 율법사가 nuestros pecados. 예수님께 물었습니다. Y le pregunta al maestro la ley a 선한 선생님 우리가 Jesucristo. 무엇을 하여 영생을 얻으니까? Maestro bueno, haciendo qué cosa obtendremos la vida 근데 예수님 eterna. 뭐라고 Y el Señor 질문하셨습니까? Jesucristo, ¿qué cosa le pregunta? 율법에 무엇이라 기록되었으며 ¿Qué está escrito en la ley? 내가 어떻게 읽느냐? ¿Cómo lees? 이 말은 무슨 말이에요? ¿Qué quiere decir esto? 율법을 이렇게도 읽을 수 있고 저렇게도 읽을 수 있다는 뜻을 가르쳐 말하고 계시죠. Está queriendo decir que la ley se puede leer de esta manera como 성경을 aquella 자세히 manera. 보면 그렇게 되어 있습니다. Detalladamente cuando miramos la Biblia está escrito de tal 성경 manera. 어떻게 기록되었으면 어떻게 읽을 수 있습니까? ¿Cómo está escrito y cómo uno puede llegar a leer? 율법을 잘 지키면 복을 받습니다. Si uno cumple bien la ley, recibirá la 그러나 bendición. 완벽하게 지켜 복을 받는 사람 한 명도 없습니다. Pero no hay ni siquiera uno que pueda obtener la bendición cumpliendo 아멘 perfectamente. 되십니까? Amén. 그것은 다만 하나의 그림자입니다. Simplemente es una sombra. 여러분 그 안식이란 건 예수님이 오셔서 수와 문짐자들아 다 내가 너희를 쉬게 하리라 그랬기 El 때문에 día de reposo el Señor Jesucristo viene, venid a mí todos los que 우리가 예수 앞에 están trabajados y 나가면 cargados, yo os haré descansar. Cuando viene el Señor, cuando vamos delante de Jesús, delante de la cruz obtenemos el perdón del pecado. 모든 데서 안식을 누리고 쉬며 죄를 벗고 쉬는 그걸 가리켜 말하는 Y 것입니다. despojando de todo pecado, disfrutamos de todo reposo. 아멘 되십니까? Amén. 근데 여러분 우리는 성경을 잘 몰라가지고 Pero porque no conocemos la Biblia, 한쪽을 보고 한쪽으로 계속 치우치고 있습니다. miramos solamente un lado y nos inclinamos hacia ese 그래서 여러분 lado. 성경은 어떤 특별한 곳 아무것도 읽을 필요가 있겠지만 Claro, habrá necesidad de leer, claro, un lado especial de la Biblia. 창세 요한계 다 읽어서 결론 다 본 뒤에 성경의 의미를 깨달아야 하는 거예요. Pero la Biblia, el sentido debe uno conocerlo leyendo todo desde Génesis hasta Apocalipsis, conociendo el 성경 율법을 contexto 주는 우리 general. 율법을 지키라고 준 게 아닙니다. Nos ha dado la ley, pero no para que lo vayamos a cumplir. 로마 3장에서 En Romanos capítulo 율법에 3, 앞에 어렵다 하시면 얻을 육체가 없다. 율법 아무리 지켜도 우리는 그렇게 못 산다. 어렵다 못한다. ya que por las obras de la ley ningún ser humano será justificado. Es decir, no puede 율법을 justificarse 지키다 cumpliendo toda 보니까 la 내가 ley. 죄인이구나. 난 죄가 많이 지어 죄인이야. 그걸 깨우쳐 주시기 위함입니다. Es para que lleguemos a entender, ah, soy pecador. Cuando uno trata de cumplir la ley, se da cuenta acerca de ello. De ninguna manera puede recibir la bendición cumpliendo toda la 그래서 ley, 우리는 율법으로 지키지를 못했기 때문에 ya que no podemos cumplir toda la ley. 그 율법을 폐하고 새 언약을 세운다고. Eliminando esta ley, dijo que establecería un 로마서 nuevo 8장 이야기를 pacto. 하십니까? Ustedes conocen la palabra de 그러므로 이제 그리스도 Romanos 예수 안에 있는 자에게 8. 결코 정죄함이 없나니. Habrá ninguna condenación para los que están 이는 en 그리스도 Cristo 예수 안에 있는 Jesús, 생명의 성령의 법이 For the law of the Spirit of life in Christ Jesus porque la ley del Espíritu de vida en Cristo Jesús me ha librado de la ley del pecado y de la 율법 muerte. BC 1471년에 La ley
1471 a.C., cuando los israelitas salieron de Egipto, 모세 시내산 십계명을 받아가지고 오면서 율법 시대가 시작됐습니다. empieza el periodo de la ley cuando Moisés recibe la tabla de las leyes en el monte 그걸 다 Sinaí. 지키면 복을 받을 수 있습니다. Y si cumple todo aquello, 그걸 온전히 recibirá la 지켜서 한 bendición. 사람도 없기 Pero no 때문에 hay ni siquiera una persona que cumpla de manera perfecta 율법을 지켜서 어렵게 되진 못합니다. y no puede ser justo cumpliendo la ley, 율법을 어겼기 때문에 porque ha desobedecido la ley. 율법을 주신 목적은 El propósito por la cual nos ha dado la 율법을 ley 지키다 보면 내가 뭐 죄를 율법을 어긴 죄인이 된 걸 깨우쳐서 es para que lleguemos a entender que somos pecadores, que hemos desobedecido la ley. 죄사함을 받는 율법을 잘 지켜 복을 받는 게 아니고 No es que uno cumpliendo la ley recibe la bendición, debe obtener el perdón del pecado. 율법을 아무리 잘 지켜도 안 돼. Yo desobedecí la ley, por más que trate de 율법을 cumplir, 어긴 데는 no 형벌을 sirve. 받아야 하는데 Y uno debe recibir la maldición, el castigo, uno debe ser destruido. 예수님이 오셔서 우리 저주와 멸망을 대신 받으시고 Pero Jesucristo viene y recibe el castigo y la destrucción 우리가 por 죄를 nosotros 벗고 쉬게 하셨다는 그 사실을 깨달아야 한다. y nos hace descansar, haciéndonos despojar del pecado. 그래 우리가 누가복음 10장을 읽으면서 Cuando leemos San Lucas capítulo 10, 율법사가 예수님께 말했습니다. el maestro de la ley le dice a 우리가 무슨 Jesús, 일을 하여야 영생을 얻으리? el intérprete de la ley le dice, inherit eternal life. 하나님 말씀. haciendo qué cosa heredará la vida eterna. 율법은 뭐라 Dios le 적혀 dice, 어떻게 읽느냐? ¿qué está escrito en la ley? 두 가지 ¿Cómo 방법을 lees? 읽을 수 있어요. Mediante dos maneras uno puede leer. 율법을 Una 잘 지키면 manera 복을 es, 받아. si cumples la ley recibirás la bendición. 두 번째는 En la segunda ocasión, 율법을 지켜 복 받은 사람 하나도 없어. no hay ni siquiera una persona que reciba la bendición cumpliendo la 율법을 ley. 주어서 우리가 깨달은 것은 Hemos llegado a entender cuando nos han dado la ley, 예수님을 힘입어 제사함 받는 걸 가르치는 거예요. nos dice que no por nosotros, sino por Jesucristo obtenemos el perdón del pecado. Se ha hecho confuso esto. 이 세상에 많은 교파가 생깁니다. Por eso han surgido muchas denominaciones, 장로교, 감리교, Presbiteriana, 성결교, metodista 많은 교파. y tantas denominaciones. 우리는 막 안식일을 지킨다 안식교회가 있어요. Y dice, nosotros cumplimos el día de reposo y se ha hecho adventista. ¡Qué pena! 안식일을 우리가 지키는 게 아니라 El día de reposo no es cumplirlo. 장차 예수가 오는 그걸 깨우쳐 주기 위해 준 겁니다. Nos da aquello para que lleguemos a entender que ya en adelante vendrá el 안식일은 우리의 Señor 모든 Jesús, 짐을 벗고 자유롭게 사는 것처럼 despojando de toda carga cuando llegamos a vivir libremente en el día de 예수는 안식일의 reposo. 주인인데 El Señor Jesús es dueño del día de 예수님 reposo. 앞에 나가면 Cuando vamos delante de 그 Jesucristo, 죄를 벗고 nos despojamos del pecado 참된 안식을 얻는다. 그걸 깨우쳐 주기 위해서 y llegamos 안식일을 준 겁니다. a disfrutar del día de reposo verdadero y 근데 nos ha dado el 안식일 día de 일 안 하고 reposo. 노동 안 한다고 안식일 지킨다. 그건 안식일의 참된 의미를 모르는 걸 가르쳐 말하는 거예요. Uno el que se vaya a pasear el día de reposo, eso no es el sentido 자, 그래서 verdadero. 우리는 이 누가복음 10장에서 En San Lucas capítulo 10, 예수님이 하시는 이야기를 봅시다. vamos a ver lo que dice el Señor Jesús. 어떤 사람이 예루살렘에서 여루고는 강도를 만났다. Un hombre descendía de Jerusalén a Jericó y cayó en manos de ladrones, 때려 거반 죽은 것을 버리고 los cuales le dejaron e hiriéndole se fueron dejándole medio muerto. 마침 한 제사장이 그 길로 내려가다 그러고 피하여 지나갔고 Aconteció que descendió un sacerdote por aquel camino y 이와 viéndole 같이 pasó de largo. 레인도 그러했습니다. Asimismo un levita. 세 번째 En tercer lugar, 어떤 사마리아인은 pero un samaritano 여행을 하다 그를 보고 불쌍히 여겼어요. que iba de camino, viéndole fue movido a misericordia. 그래서 가까이 가서 Se acercó, 기름과 포도주를 그 상처에 붓고 vendó sus heridas echándole aceite y vino 자기 짐승에 태워 y poniéndole en su cabalgadura, 데려가서 lo llevó al mesón 돌보아주고 y cuidó de él. 이튿날에 데나리온 둘을 내어 주막 주인에게 주며 가라. Otro día al partir sacó 2 denarios y los dio al mesonero y le dijo, 이 사람은 돌보아주라. 부비가 되면 내가 돌아올 때 갚으려 했어. cuídamele y todo lo que gastes de más yo te lo pagaré cuando regrese. 자, 여러분 물어봅시다. A ver, yo quisiera preguntarles, 그 강도 만난 자가 자기의 무엇을 열심히 해서 살아났습니까? ¿el hombre que se encontró con ladrones se empeñó en hacer algo para revivir? No, no fue así. 우리 뭘 해서 구원을 받고 제사함 받는 거 아닙니다. Haciendo algo no es que obtenemos el perdón del pecado, tampoco la salvación. 율법을 지켜서 복을 얻는 게 아닙니다. No es que obtenemos la bendición cumpliendo la ley. 자, 여기서 Aquí,
누가 강도 만난 자 이웃이 되겠느냐. ¿Quién es el prójimo del hombre que se encuentra con los ladrones? 선한 사마리아인이죠. Es el buen samaritano. 선한 사마리아인 누굽니까? ¿Quién es 우리가 el buen 그렇게 되라는 samaritano? 얘기입니까? Nos dice que nosotros nos convertamos así. 율법사 자비를 베푼 자이다. El intérprete de la ley dice, el que Pero usó no de vas a misericordia. Jesús le dice, ve y haz tú lo mismo. 그 말이나 율법을 지키라는 말 같죠. Parece que le dice a uno, cumple 우리가 la 정말 ley. 그렇게 할 수 있습니까? ¿Realmente podemos hacer así? 강도를 봤을 때 Cuando uno mira al 이 사람 ladrón, 강도를 만났네. este hombre se encontró con un 여기 ladrón. 어디 강도가 있다는 얘기네. Quiere decir que hay un ladrón 나도 cerca de 아마 aquí. 강도를 만나겠네. Entonces yo también voy a encontrar con un ladrón. 그러니까 제사장 도망갔고 Se escapa 레위인도 el 도망갔고 sacerdote, el levita 거기서 선한 사마리아인은 y el buen samaritano allí. 우리를 보고 그렇게 되라고 한 얘기가 아닙니다. No quiere decir que nosotros vayamos a ser así como Él. 그분은 예수님을 가르칩니다. A Él se refiere al Señor Jesucristo. 여러분도 강도 만난 자인데 어떻게 남을 Ustedes 구원합니까? son hombres que se han encontrado con los ladrones. ¿Cómo van a salvar a otros? 강도 만난 자는 구원을 받는 자고 El que se encontró con los ladrones es el que recibe la 사마리아인은 강도 salvación. 만난 자 구원했잖아요. El samaritano salvó al hombre que se encontró con los 여러분 ladrones. 구원자입니까? 비구원자입니까? ¿Ustedes son los salvadores o son los 여러분 salvos? 많은 사람은 성경을 외우고 착각합니다. Mucha gente mira la Biblia y se 내가 confunde. 사마리아인처럼 이웃을 하나님 그렇게 해야지. Como el buen samaritano tengo que amar al prójimo, así tengo que hacer. 여러분 그건 이웃 사랑이 내 몸보다 더 귀히 여기는 예수님만 할 수 있는 일이에요. Eso es algo que Jesucristo únicamente puede hacer. Jesucristo que ama como a su prójimo, como a su 나도 cuerpo mismo 우물쭈물하다 al 강도면 prójimo. 이렇게 되겠네. Yo también. 나도 삶을 Ah, 잃어버리겠네. así seré. 곧 해가 Yo 지면은 voy a... 그 산 Ay, cuando entra el 골짜기인데 sol, 늑대들이 aquí es 나타나서 el bosque, vendrán los lobos. 강도 만나 그 뜯어 먹어도 뭐 자기가 다 죽어가는데 뭐 무슨 방법이 있습니까? Va muriendo el hombre que se encontró con los ladrones. No hay ni una manera 그 사람은 más. 장도만 자기가 자기를 구원할 수가 없습니다. Él no puede salvarse a sí mismo. 그처럼 우리가 우리를 구원할 수가 없습니다. No podemos como ellos salvarnos a 우리가 nosotros mismos. 아무리 선을 해도 Por más que hacemos algo 우리 bueno, 노력은 행위는 구원을 받을 수가 없습니다. con nuestras obras no podemos recibir la 그래서 우리는 salvación. 구원자가 필요한 것입니다. Necesitamos a un 우리는 Salvador. 선한 사마리아인이 아니고 No somos el buen 선한 samaritano. 사람은 예수님을 가리키고 Se refiere al Señor Jesucristo. 우리는 강도 만난 자가 바로 우리의 그림자입니다. El hombre que se encontró con los ladrones es nuestra sombra. 이해가십니까? ¿Logran entender? 예. 많은 ¿Entienden? 사람들은 Mucha gente 교만합니다. es 율법을 arrogante 어겼으면서도 a pesar de que 자기 desobedece 율법을 la 지키면 ley. 복을 받을 줄 생각. Dice que recibirá la bendición si cumple la ley. 그러면 하나라도 어기면 안 돼. No debe de desobedecer aunque sea uno. 그러니까 율법을 어기면 안 된다는 겁니다. No debe desobedecer la 이미 ley, a eso se 율법을 어겼기 refiere. 때문에 Ya hemos 앞으로 율법 desobedecido. 지킨다고 En 해도 adelante, por más que vayamos a 어긴 자는 cumplir, 멸망이고 el que ha 파멸입니다. desobedecido ya le toca la 그렇기 때문에 destrucción, la 우리를 maldición. 구원해야 할 구원해주된 Y es por 예수님이 eso 필요한 거예요. que necesitamos al Señor Jesucristo, que es nuestro Salvador. 자 여기서 아주 중요한 게 뭐냐면 Aquí, ¿cuál es el punto importante? 예수님은 이 이야기를 통해서 우리가 어떻게 구원받는 그 모양을 설명해 주고 있습니다. Mediante esta historia nos muestra la figura de 강도 cómo somos 만난 salvos. 자가 El hombre que se encontró con los ladrones 예루살렘에서 여리고로 내려가다가 de Jerusalén a Jericó 강도를 va 만나서 y se encuentra con los 옷을 ladrones 벗기고 y le despojan de la 강도를 ropa, 때려서 le 그만 pegan, 죽은 것을 le 보여요. dejan medio muerto y le dejan. 자기가 노력해서 자기를 구원할 수 있습니까? ¿Él tratando puede recibir la salvación de por sí? 아닙니다. 그건 좀 있으면 밤이 오고 No, dentro de poco ya va a llegar la 밤이 오면 noche, 늑대들이 와서 vendrán los lobos a la noche 분명히 좋다고 이 강도만 뜯어 먹을 겁니다. y le va a devorar al hombre que se encontró con 자기가 ladrones. 노력해서 구원받는 게 아니라 Él no recibe la salvación porque 누군가가 trate por 자기를 sí. 구원해 주지 아니하면 Si alguien no le salva a él, 늑대 밥이 되거나 será comida de lobos, 죽거나 va a morir. 그 길밖에 다 살 수 있는 길이 없습니다. Y solamente tiene ese camino, no tiene camino de vida aparte de 그런데 ello. 우리가 뭐 선한 사마리아인이 돼요. Y que nosotros
nosotros seamos el buen 우리 samaritano. 자신도 구원을 못 받아 죽어가고 있으면서 Ni nuestro ser puede ser salvo y 우리가 está 당장 muriendo. 구원할 수가 있습니까? ¿Y cómo podremos salvar a otro? 전부 우리는 사단의 수가 과장된 생각을 하고 있어요. Todos engañados por Satanás, exageramos en pensar. Y la gente trata para ser el buen samaritano. 선한 사마리아는 예수님을 가리키는 거고 El buen samaritano se refiere al Señor Jesús. 우리는 구원자가 아니고 피구원자고 No somos el Salvador, somos los salvos. Y el Señor Jesucristo el que nos salva. Y somos los hombres que se han encontrado con los ladrones. No somos el buen samaritano. 이해가십니까? ¿Logran entender? 우리는 구원을 받아야 합니다. Debemos recibir la 우리 salvación. 구원해야 하는 게 아니고 No es que debemos 우리 구원할 수 salvar. 예수 그리스도밖에 없습니다. El que nos puede salvar únicamente es el Señor Jesús. 우리가 노력하라는 율법을 지가 잘해서 절대로 구원 못 받습니다. Sea quien fuera, tratando, haciendo, no puede recibir la salvación. 죄인들입니다. Realmente somos 악을 sucios 행했습니다. pecadores, hemos hecho 우리가 lo 무슨 malo. 방법으로 내 죄를 씻습니까? ¿Y mediante qué manera vamos a lavar nuestro pecado? 밖에 우리 죄를 씻어요. Solamente Jesucristo puede lavar nuestro pecado. 율법을 통해서 우리가 죄인인 걸 깨닫고 Mediante la ley entendemos que somos 우리 pecadores 노력을 해서 안 돼서 y que tratándonos lo lograremos 예수 그리스도를 힘입어서 y apoyándonos en el Señor 죄 Jesús. 사함 받는 그걸 가르치고 있는 거예요. Se refiere a obtener el perdón del pecado de tal manera. 그러니까 Por eso, 오늘 많은 사람 예수를 믿지만 hoy en día mucha gente cree en el Señor Jesús. 율법을 지켜 복을 얻으려고 하니까 Cuando uno quiere recibir la bendición cumpliendo la ley, 아무리 노력해도 por más que vaya a tratar, 어렵다고 말할 수가 없습니다. no puede decir que sea 또 justo. 죄를 짓고 De nuevo comete 나는 pecado 죄인이야. y, yo soy 또 죄를 pecador. 지었어. Volví a cometer 나는 pecado. 거짓말했어. Yo he mentido, 도둑질했어. yo he robado, 낙태했어. yo 남을 he abortado, 속였어. he engañado a 안식일 otro 거역했어. y yo 법을 no cumplí con el día de reposo. He ido en contra de la ley. 강도 만난 자. Todos somos hombres que nos hemos encontrado con los ladrones. 중요한, 진짜 중요한 얘기야. Algo muy importante que le voy a decir. Aquí, 강도 만난 자가 예루살렘에 이르거나 강도를 만나 죽어. el hombre que se encontró con ladrones de Jerusalén iba a Jericó y se encuentra con ladrones. Pero 어떤 여행하는 어떤 사마리아인이 있어요. había un samaritano que estaba de viaje. 강도 만난 자는 우리고 El hombre que se encontró con ladrones 그 somos 사마리아는 nosotros. 예수님을 가리킵니다. El samaritano se refiere al Señor Jesús. 자 이제 오늘날 신앙의 가장 큰 문제가 뭐냐면 Hoy en día, ¿cuál es el problema más grande en la vida de 성경 creencia? 전체를 잘 모르기 때문에 Ya que no conocen el contexto general de la 자기 Biblia, 맞는 대로 해석해 버리기 lo 때문에 interpretan conforme a su paladar. 자기가 진짜 죽을 사람 구원할 수 있는 사람인 줄 알고 선한 사마리아인이 되려고 애를 쓰고 있는 거예요. Y confunde que él podrá salvar a uno que va muriendo y trata de ser el buen samaritano. Qué simpático, nos hace reír. 우리는 구원자가 아닙니다. No somos los salvadores, 비구원자. somos los que deben ser. 우리가 ahora 우리를 salvos. 구원할 수 없습니다. No podemos salvar 구원을 a nuestro 얻어야 ser. 합니다. Debemos ser 누군가 우리 salvos. 구원에 조여야 Alguien 합니다. debe salvarnos a 우리 모양은 nosotros. 강도 만난 자입니다. Nuestra figura es la figura del hombre que se encontró con los ladrones. 이해하십니까? ¿Logran entender? 우리는 절대로 사마리아인이 아닙니다. De ninguna manera somos los 우리 samaritanos. 자신도 구원하지 못하는 누가 남을 구원합니까? Ni nuestro ser puede ser 우리 salvo. 자신도 죄에서 벗지 ¿Quién? 못해 발버둥 치면 어떻게 남을 죄에서 건질 수가 있습니까? ¿Cómo podremos salvar a otros del pecado? 여기 사마리아인은 구원자입니다. Y el samaritano es el que salva. 비구원자입니다. El hombre que se encontró con ladrones es el que 비구원자지 구원자가 ahora es 아닙니다. el salvo. Nosotros somos 우리의 salvos, 구원자는 no somos los 예수 salvadores. 그리스도밖에 없습니다. Los que nos salva, el que 우리는 모두 salva a nosotros es el Señor 비구원자입니다. Jesucristo. Todos somos 예수님의 los 구원을 que 받아야 somos 하지. salvos. Todos 우리가 debemos 남을 recibir la 구원할 수 salvación. 없다는 걸 알아야 합니다. Debemos entender que no podemos salvar nosotros. 얼마나 많은 사람들이 Muchísima gente 선한 사마리아인처럼 돼서 tratan de ser como el buen 남을 구원할 samaritano 선한 사람이 되려고 애를 씁니다. y tratan de salvar a otros para ser como el buen samaritano. 참 웃기는 이야기. Realmente eso es 진짜 웃기는 이야기. tan simpático, 그러면서 한평을 자기 죄도 못 simpático, sí. Toda su vida no puede ni lavar su propio 어떻게 pecado. 우리가 구원할 수 있습니까?
¿Cómo podremos nosotros salvar? 여기서 재밌는 것은 Aquí es muy interesante un punto. 강도 만난 자가 El hombre que se encontró con 죽어가고 ladrones, 있을 때 cuando va muriendo, 사마리아 와서 그를 건져주는 살려주는 이야기인데 viene el samaritano para rescatarlo 어떤 사마리아인은 여행하는 중 거기 이르러 y dice, pero un samaritano que iba de camino vino cerca de él 왔습니다. y le vio a ese hombre, 맞죠? ¿correcto? 강도 만난 자를 봤습니다. Vio al hombre que se encontró con los 첫 ladrones. 번째 만나 보고 Cuando le mira en la 첫 primera 번째로 그를 ocasión, 불쌍히 여겼습니다. fue movido a misericordia. ¿Entienden? 불쌍히 여겨서 두 Fue movido a 번째로 misericordia. Y en segundo lugar, 가까이 갔습니다. se acercó. 자, Bueno, 물어봅시다. yo quisiera preguntarles, 누가 가까이 갔습니까? ¿quién se acercó? 강도 만난 자 가까이 갔습니까? ¿El hombre que se encontró con ladrones se acercó o el samaritano se acercó? 예? Sí, 사마리아인이 가까이 갔죠. el samaritano fue quien se acercó. 그 사마리아인은 예수님을 가리키고 El samaritano se refiere al Señor Jesús. 죄로 죽어가는 우리를 살리시고 Nos ha salvado a nosotros que íbamos 우리를 muriendo por el 구원을 pecado. 받는 사마리아인입니다. 참 Y 강도 만난 nosotros somos el hombre que se encontró con ladrones que recibe la 여기서 salvación. 재밌는 것은 Aquí lo interesante que 두 es, 사람 중에서 entre los dos hombres, 누가 일했습니까? ¿quién es el que ha trabajado? 그걸 얘기하는데 Sí, 강도 de eso 만난 habla. 자가 일했을 땐 이렇게 손질하고 Bueno, si el hombre que se encontró con ladrones fue el que trabajó, pongan así. 강도 만난 자가 했으면 이렇게 Si dicen que el hombre que se encontró con ladrones trabajó, van a marcar de esta 강도 manera. 만난 자가 했으면 사마리아인에서 이렇게 표시. Y si el buen samaritano fue quien trabajó, van a marcar de esta manera. 자 이제 봅시다. Bueno, vamos a ver. 내리세요. Bajen toda la mano. 이제 어떤 사마리아인 여행한 줄 거기 이르렀죠. Aquí un sacerdote, un samaritano que iba de camino, vino cerca de él y viéndole fue movido a misericordia. En la primera ocasión fue movido a 강도 만난 자가 misericordia. 했으니까 사마리아인. ¿Esto fue el hombre que se encontró con ladrones o el buen samaritano fue quien fue movido a misericordia? Sí, 사마리아인이죠. es el samaritano. Sí, correcto, es así. 강도 만난 자는 아무 일이 안 게. El hombre que se encontró con ladrones no hizo absolutamente nada. 갔습니다. Se acercó. 불쌍히 여겨서 Ahora tuvo misericordia y se acercó. 그 다음에 Luego 기름을 부었습니다. le había echado el aceite. 누가 기름을 부었어요? ¿Quién le echó el aceite? 사마리아인이요. El samaritano. 그렇죠? ¿Verdad que sí? 그 다음에 Y luego 상체에 또 포도주를 부었죠. le pone en su herida 보통 el 이제 vino. 여행하다가 상처가 있으면은 Comúnmente cuando uno viaja y 기름과 llega a 포도주를 tener una herida, tiene aceite y vino. 먼저 이제 포도주는 알코올입니다. El vino es alcohol. 병원에서 어떤 상처한테 그 소독하기 위해서 알코올을 가지고 소독을 하죠. En el hospital cuando tiene herida para desinfectar le ponen el alcohol. 그 알코올하고 포도주 있는 알코올하고 아주 성격이 똑같습니다. El alcohol y el vino que tiene el alcohol tiene una 아주 그 característica 도수가 similar. 높은 포도주는 알코올 성분이 있어 세균을 죽이기 때문에 Realmente cuando el porcentaje de alcohol es alto, tiene la capacidad para matar los gérmenes. 요즘 의약 제품이 많지만 옛날 약이 귀할 때는 여행하다 이제 상처가 나면 먼저 알코올 포도주를 가지고 부어서 소독을 합니다. Hoy en día la medicina es bien, hay mucha medicina, pero anteriormente era muy valiosa. Entonces cuando se desinfectaba ponían el vino, 상해서 피부가 다쳤을 때는 o cuando se quemaba, tenía una quemadura y tenía una herida, 세균이 몸 안에 들어갈 것 같으니 그걸 막기 위해서 la piel se rompe y puede entrar gérmenes y para impedir aquello le ponían vaselina 세균이 들어가지 못하게 합니다. y de tal manera impedía para que entre 그것이 el 이제 germen. 기름과 포도주인데 Esto viene a ser el aceite y el vino. 포도주는 거기 있는 독을 제하기 위해서 소독하기 위해서 다른 세균이 들지 못하도록 붓고 El vino se lo pone para desinfectar, para impedir que entre gérmenes. 손 씻은 데 있는 그 세균을 죽이기 위해서 포도주를
알코올을 바르고 Para matar los gérmenes que están alrededor de la herida, pone el 그다음에 기름은 그 alcohol 뒤에 세균이 들어갈 수 없도록 막기 위해서 바세린 같은 거 대신에 기름을 붓는 거죠. y luego ponen el aceite para que no pueda entrar los gérmenes. 기름과 포도주를 상처에 붓고 Pone el vino y el aceite en la herida y luego le va vendando, ¿correcto? 싸매는 누가 했어요? ¿Quién es el que vendó sus heridas? Sí, 사마리아인이 했죠. el samaritano lo hizo. 그 다음에 자기 짐승에 태워 Y luego dice, poniéndole en su cabalgadura, ¿quién lo hizo? 사마리아인 El samaritano. 주막으로 데리고 가서 Lo llevó al mesón. 누가요? ¿Quién lo hizo? 사마리아인이 El samaritano. 돌보아주고 Y cuidó 누가 de él. 했어요? ¿Quién lo hizo? El 이튿날 데나리온 samaritano. 둘을 가지고 Y le había dado 2 denarios 돌보아주라. y cuídamele. 그래야 되면 내가 돈을 때 갚아. Y todo lo que gastes en más, yo te lo pagaré cuando regrese. Vamos a ordenar en primer 사마리아 lugar. 강도 만난 자를 만났습니다. El samaritano es el quien se encuentra con el hombre que se encuentra con ladrones. En primer lugar, fue movido a misericordia 가까이 갔습니다. y luego se acercó 그다음에 기름을 y 부었습니다. luego le había echado 포도주를 aceite 붓고 y luego vino, 그다음에 싸맸습니다. vendó sus 옷을 heridas. 찢어가지고 싸맨지 모르겠지만 No sé si ha 자기 roto 짐승에 태워 y luego le puso en su cabalgadura, lo llevó al mesón 돌봐주고 y cuidó de él. 이튿날 데나리온 둘을 줬습니다. Y al día siguiente sacó 2 denarios y le dio. Y le dice, cuídamele y todo lo que gastes de más, yo te lo pagaré cuando 그 regrese. 여기서 Aquí, 강도 만난 자는 el hombre que se encuentra con ladrones ladrones había hallado la gracia del buen samaritano. 이 10가지가 있는데 Están estas 10 cosas. 10가지 가운데 잘 대답해 주세요. A ver, deben responder muy bien esto. 강도 만난 자가 한 게 몇 가지입니까? ¿Cuántas cosas fueron hechas por el hombre que se encontró con ladrones? 예? ¿Sí? 하나도 없지요. No, absolutamente nada. 바로 이겁니다. Viene a hacer eso. 이 강도 만난 자 이야기는 우리 구원받는 이야기인데 Esta historia del hombre que se encontraba con ladrones se trata acerca de nosotros que 구원을 recibimos la 받기 위해서 우리가 salvación. 해야 할 일은 아무것도 없습니다. Para recibir la salvación no hay nada de lo que tengamos que 우리 hacer. 죄를 사는 것이나 El perdonar nuestro 십자가에 못 pecado, 박히는 것이나 el ser crucificado en 우리 la 그 cruz, 모든 것은 todo ello 우리가 손대면 안 되고 no debemos tocar nosotros 100% 예수님이 하셔야 하는데 y también el Señor Jesucristo es quien debe 십자가에 못 hacerlo. 박혀 죽으시면서 Y el Señor Jesucristo cuando muere crucificado 뭐 다 이루신 것입니다. ha cumplido toda la obra. 강도 만난 자는 아무것도 안 했어요. El hombre que se encontró con ladrones no hizo absolutamente nada. 구원자하고 비구원자가 있는데 Está el Salvador y el que es salvo. 우리는 구원받기 위해서 우리 해야 할 게 아무것도 없습니다. Para recibir la salvación no hay absolutamente nada de lo que tengamos que 우리가 hacer. 구원받기 위해서 모든 한 분은 예수 그리스도입니다. El que ha hecho todo para que nosotros recibamos la salvación es el Señor 그분은 우리 죄를 Jesucristo. 위해서 십자가에 못 박혀 우리의 모든 일을 했습니다. Por nuestro pecado murió crucificado en la cruz, hizo 그래서 todo por 우리는 nosotros. 믿는 것입니다. Es creer. 예수 십자가에 못 박히셔서 El Señor Jesucristo siendo 내가 죄를 crucificado. 사면 노력해야 되는 게 아니라 Ah, no es que uno debe tratar para obtener el perdón del 예수 pecado. 십자가에 못 박혀 내 죄를 다 벌 받았기 때문에 Jesucristo ya recibió todo castigo de mi pecado en la cruz y me lavó en la cruz. No hay nada de lo que tengo que hacer. 믿기만 해. Solamente tengo que creer. 이런 이야기입니다. Es acerca de esto. 오늘 많은 사람 어리석어서 Hoy en día mucha gente es necia 자기가 잘해서 노력해서 y haciéndolo bien, 열심히 새벽기도 다니고 con empeño, va a la hora piadosa, 내고 y 충성 그래가지고 ahora es fiel 하려고 한 사람 많아. y así trata de ir al reino de Dios. 그런 사람 아무도 못 갑니다. Ni siquiera uno puede ir entre ellos. 하나는 우리가 해서 못 갑니다. Al cielo no podemos ir mientras que nosotros vayamos a trabajar. Somos 우리가 해서 realmente 되면 예수 pecado 십자가에 en 못 sí. 박혀 죽지도 않죠. Si con nosotros se puede, no tendría necesidad de morir en la cruz. 그 십자가의 피로 죄가 사해져. Jesucristo murió derramando la sangre, mediante esa sangre somos lavados. Y muriendo, ahora se ha puesto en lugar nosotros. 이런 일을 해서 참 죄송합니다. 이 사마리아인이 와서 이런 일을 해서 Este samaritano 만난 자를 온전히 구원했습니다.
este samaritano haciendo esto, perfectamente salvó al samaritano. 여러분, 우리는 피구원자지. Salvó al 우리가 hombre que se 구원자. encontró con ladrones. Nosotros no somos los salvadores, somos Amén. los que somos salvos. 우리가 Amén. 구원자가 아닙니다. Nosotros no somos quienes 우리는 salvamos. 가만히 있어야 됩니다. Debemos estar quietecitos 예수님이 우리를 구원해야 합니다. y Jesucristo es quien debe salvarnos. 아무것도 안 했습니다. El hombre que se encontró con ladrones no hizo absolutamente 죽어가고 nada. 있는데 Él va muriendo. 사마리아인이가 모든 걸 사마리아인이 했지 손끝만 강도만 하는 게 아무. Todo lo hizo el buen samaritano. Nada hizo el hombre que se encontró con ladrones. 강도 만난 자를 만납니다. Se encuentra con el hombre que se encontró con ladrones en el viaje, se acerca 불쌍히 여겨 y tiene misericordia de él y le pone el aceite, 포도주를 붓고 le pone el vino 싸매고 y le va vendando, 자기 심성에 태워 le pone en su cabalgadura y le lleva al mesón 주고 y ahora dándole el dinero le dice, ahora cuídamele y todo lo que gastes de más yo te lo pagaré cuando regrese, dándole 2 denarios. Para recibir la salvación, este hombre que se encontró con ladrones había hallado 10 tipos de gracia del buen samaritano. Entre estas 10 cosas, 강도 만난 자가 한 게 몇 가지입니까? ¿cuántas cosas fueron hechas por el hombre que se encontró con ladrones? No hay ni siquiera uno. 사마리아인이 다 했죠. El samaritano hizo todo. 바로 그것입니다. Viene a hacer eso mismo. 구원을 위해서 우리가 해야 할 일 아무것도 없습니다. No hay nada de lo que nosotros tengamos que hacer para la salvación. Si lo hacemos, puede haber un error. Jesucristo lo hace y lo hace de manera perfecta. Muriendo en la cruz, perfectamente lavó nuestro pecado y nos santificó y nos dejó más blanco que la nieve. Y lo único que tenemos que hacer es creer en eso. 아멘. Amén. 아멘. Amén. 믿는 것밖에. Solamente creer. 믿는 것밖에. Solamente creer. 그러면 안 됩니다. Y no poner otra cosa. 우리가 구원받게 하면 Si solamente ahora recibimos la salvación, ahora no podemos salvar nosotros si tratamos de salvar. Debe hacerlo el Salvador. Somos seres que son salvados. En Efesios 2:8 dice, por aquella 뭐가 gracia. 은혜입니까? ¿Qué dice? 강도 만난 자 전부 은혜지요. Totalmente ha sido la gracia para el hombre que se encontró con ladrones. Tuvo misericordia, se acercó, le puso el aceite, le puso el vino, le vendó, eso es gracia, le puso en su cabalgadura, eso es la gracia, y le lleva al mesón, eso es gracia también, y el que le haya cuidado también es gracia, y le da 2 denarios, cuídamele y lo que gastes de más te lo daré cuando regrese. Todo es gracia. 여러분을 구원해 여러분이 하면 잘못합니다. Si ustedes lo hacen en la salvación, si ustedes se meten, lo harán mal. Ustedes no hagan absolutamente nada. Jesucristo debe hacerlo para que sea perfecto. De ninguna manera ustedes pueden perfectamente lavar el pecado de ustedes. Jesucristo debe lavarlo para que sea perfecto. No es que uno debe alcanzar la salvación, debe recibir. Jesucristo ya hizo absolutamente todo. Siendo crucificado, perdonó todo mi pecado y me ha salvado. Amén. Uno debe creerlo. Amén. Hoy en día Satanás nos engaña y nos hace pensar que debemos hacer algo para recibir la salvación. Y en Efesios 2:8 dice, porque por gracia sois salvos, es gratuito, no pagamos ni un centavo, nos da gratuitamente, se refiere, y yo creí. Porque por gracia sois salvos, por medio de la fe. Hemos recibido la salvación creyendo lo que deben hacer. No hay nada de lo que tengan que hacer para obtener perdón del pecado. Jesucristo sobre la cruz perdonó todo nuestro pecado. Es creer en eso. Nos ha dejado más blanco que la nieve. Él perfectamente le lavó a ustedes de su pecado. Son limpios y ahora les ha hecho santos y les ha dejado santos. Deben creer en eso.
Ya que no pueden creer en eso, 주여 죄인입니다. Señor, soy pecador. 예, 우리가 죄를 지어 죄인이 맞습니다. Hemos cometido pecado, 그런데 correctamente somos pecadores, pero 십자가에서 sobre la cruz el Señor Jesús ha lavado todo ese pecado. 우리를 의롭게 했습니다. Somos justos. 그것을 믿는 것이 신앙입니다. El creer en eso es la vida de fe. 그래서 여러분 강도 만나는 아무것도 안 했고 Por eso el hombre que se encontró con ladrones no hizo absolutamente nada. 그를 죄에서 건져주었어요. El buen samaritano nos rescató del pecado. 그래서 우리가 죄 사함을 받을 때 Por eso cuando obtenemos el perdón del pecado, 우리가 뭘 해서 받으면 구원이 아닙니다. si nosotros recibimos la salvación haciendo algo, eso no es salvación. 구원이라는 건 구원자가 해야지 피구원자는 아무것도 하지요. La salvación lo debe hacer el Salvador, no el que es 사랑하는 여러분, salvo. 주님 우리를 사랑해서 El Señor amado nos ha amado a 십자가에 못 nosotros 박히시면서 y siendo crucificado en la 우리의 모든 cruz, 죄를 todo, 완벽하게 a todos 씻으시고 nosotros nos ha lavado perfectamente del pecado 우린 y 다른 뭘 nos ha 해야 하는 게 아니라 그걸 salvado. 그냥 마음으로 No es 믿음으로 que 받아들이면 Debemos hacer algo. Debemos aceptar con fe eso en nuestro corazón. Solamente eso. 아멘. Amén. 아멘. Amén. 우리가 해서 이루어진 구원이 아니고 Si nosotros lo hacemos y se cumple la salvación, no es salvación. Es salvación porque el Señor lo ha hecho. 그 구원받게 내가 기도해야지, 회개해야지, 뭘 해야 되나. Hoy en día dice, para recibir la salvación debo hacer algo, debo orar, debo arrepentirme, hacer algo. El perdonar nuestro pecado, solamente la sangre del Señor Jesús. 누가복음 10장에서 율법산 자기 뭘 해서 구원을 받아. En San Lucas capítulo 10, el intérprete haciendo algo quiere recibir la salvación. Jesús le dice, 누가 강도 만난 자 이것이 되겠느냐. ¿quién será el prójimo, el hombre que se encontró con ladrones? 자비를 베푼 자. El que usó de misericordia. 너도 가서 그와 같이 해라. Tú ve, haz lo mismo. 예수 하라 그랬지요. Y Jesucristo le dice, ¿por qué? 해보면은 Porque si tú lo haces, 내가 해서 안 될 거랍니다. te harás, uno se da cuenta de que haciéndolo 예수님이 하신 걸 no lo 믿게 logrará. Y 안 해본 cree en 사람 el 하면 Señor 될 줄 Jesús. 없습니다. El que nunca lo hizo cree que si lo 오늘 intenta 하면 될 hacerlo, 거 logrará. 예수 때문에 못 박혀 죽지 않지요. Y si nosotros lo lograríamos, ¿por qué 될 Jesucristo 때 moriría en la cruz? Porque no se puede, murió en la 못 cruz. 박혀 죽으시면서 Y muriendo sobre la cruz, 모든 죄를 사했습니다. nos ha lavado de todo 그래서 pecado. 이것은 2장 8절에 Y por eso en Efesios 2:8, 그 은혜를 인하여 porque por gracia sois 믿음으로 salvos 말미암아 por medio de la fe. Y esto no de 우리가 뭘 vosotros. 이것이 너에게 난 것이 아니요. Dice esto no de vosotros, 하나님의 선물이라. pues es don de Dios. 행위에서 난 것이 아니요. No ha surgido de las obras. Y para que realmente 구원은 우리로 말미암아 되진 게 아닙니다. ahora no por obras para que nadie se gloríe. La salvación no es por nosotros. Jesucristo sobre la cruz perfectamente hizo la obra de la salvación y es creer únicamente en eso. En la cruz, mi pecado ha sido lavado, ahora soy limpio, ahora soy 내가 죄를 많이 santo. 지었지만 Cometí 그 mucho 죄를 pecado, 예수는 다 받았어. pero Jesucristo 그러면 난 me 깨끗하게 된 aceptó 거야. completamente 하나님 y ahora 나를 soy limpio. 의롭다고 하셨어. Jesucristo me dice 난 그걸 justo a mí 믿어. y yo creo en eso. 그것이 구원이란 거예요. Eso viene a ser la salvación. 저는 그걸 몰랐을 때 Yo cuando no conocía eso, 내 구원을 좀 무진장 애를 썼습니다. yo trataba tanto para lograr mi salvación 하나도 제대로 되지 않았어요. y nada me salía bien. 62년도에 Y en el año 62, 이날 모두 실패했고 yo había fracasado por entero en la vida de fe. Y en medio de que iba leyendo la Biblia, 씻는 게 아니고 el pecado 십자가에 no lo lavo yo. 은혜로 나를 구원해 놓은 걸 알았습니다. Me han lavado por completo en la cruz y mediante la gracia me ha llamado a mí. El Señor Jesús es nuestro Salvador. Nosotros somos seres que deben recibir la salvación. Amén. 예수의 피로 Mediante la sangre de Jesucristo, 씻어진 걸 믿어요. ahora es creer de que 내가 죄 지은 hemos 대가로 ahora 예수의 모든 sido 벌을 salvos. 받으신 겁니다. Ahora, 이젠 죄인이 아닙니다. mediante 내 모든 죄를 Jesucristo, 예수님 다 todo 완벽하게 씻었기 pecado 때문에 perfectamente, Jesucristo lo lavó y somos santos, somos limpios. 믿는 것이 El creer de tal manera 믿음인 것입니다. es la fe verdadera. 우리가 이번 주 Esta semana 강의를 계속하겠습니다. vamos a continuar. 지난 5월달에도 이런 강의를 해서 Y en mayo pasado tuvimos 많은 사람이 죄 사함. esta conferencia y muchos obtuvieron la salvación. 여러분 Y hemos 이번에도 estado felices. 예수를 Mucha 10년, gente. 20년도 안 되는데 Realmente, 왜 안 된다고요? ¿por qué? 하려고 해서
porque muchos 우리는 tratan. 피구원자라 할 일이 아무것도 없습니다. Somos seres que deben ser salvos, no hay nada de lo que tengamos que hacer. Jesucristo es nuestro Salvador. 예수님이 하시라는 거죠. Jesucristo es quien debe hacerlo. 예수님이 십자가에 못 박히시면서 Jesucristo muriendo sobre la 우리 cruz 죄의 벌을 받으시고 ha recibido el castigo por nuestro pecado y nos ha salvado. Es creer en 여러분이 eso. 구원하려고 하면 Si ustedes tratan de hacer la salvación, lo único que lograrán 그래서 완벽한 es sufrimiento. 믿음으로 받아들이면 Pero perfectamente es aceptar con fe de que nuestro pecado ha sido perdonado. Todos han pecado y no pueden llegar a la gloria de Dios. 그리스도 예수 안에는 구속으로만 Pero por la redención en Cristo Jesús 하나님은 값없이 somos nosotros justificados gratuitamente. 의롭다 하심을 받았습니다. Nosotros 여러분 한 사람 hemos 한 사람에게 ahora sido justificados, cada uno de ustedes. El pecado ha sido lavado, son justos. 이것을 믿으십시오. Crean en esto. 아멘. Amén. 그것이 참 믿음. Esto es 내가 뭘 la 이루려고 fe verdadera. No es tratar de lograr algo. No lo lograremos. 저도 그렇게 구원을 Jesucristo 받았습니다. es quien debe hacerlo. 그때 예수 내가 뭘 하나 Allí entendí. Jesucristo 하나님 ahora 여러분 축복해 주실 것입니다. 예수 le dará la bendición a ustedes. Espero que crean en 내가 Jesús. 끝났습니다. Ya ha acabado todo, ahora que debemos hacerlo nosotros. Todo lo ha cumplido. Vamos a orar. 거룩하신 하나님 아버지 앞에 Dios Padre Santo, le agradecemos. 저주를 받고 멸망을 받아야 하는데 Nosotros nos merecíamos la maldición, la destrucción, 모든 죄를 담당해 주었습니다. pero Jesucristo vino y se ha encargado de todo nuestro pecado. 십자가에 다 처벌이 끝났습니다. Ahora ha acabado todo castigo por nuestro pecado y nos ha santificado. Le agradecemos. Creemos en el Señor 예수 그리스도 Jesús. 이름으로 Oramos en el nombre del Señor Jesucristo. 아멘. Amén. 감사합니다. Muchas gracias.